Ya estamos comunicados con el vicepresidente de la República, doctor Angelino Garzón. Hay quienes dicen que quiere ser alcalde de Cali, otros dicen que no, que él va a ser alcalde de Bogotá. Mejor preguntarle a él. Vicepresidente, ¿ya decidió Cali o Bogotá? Permítame, don Guillermo, que sea lo primero evaluar a los bogotanos y las bogotanas. Permítame evaluar a los caleños y las caleñas, los cundinamarqueses y las cundinamarquesas. Permíteme evaluar a los bayunos y las ballenas, a los rolos y las rolas, a los guachitos y las guanchitas, a los de Millonarios y los de Santa Fe, a los del Cali y a las del Cali. En fin, don Guillermo, un saludo a todos los que me escuchan, tanto en eje urbano como en eje rural. Y con respecto a su pregunta, le confieso que todavía tengo el corazón más dividido que la garrita de chicharrón en una bandeja paisa. Ah, claro. Lo que pasa, don Guillermo, es que tantas razones para querer ser alcalde de Cali como las que tengo para ser alcalde de Bogotá. Por ejemplo, por el lado de Cali me jala la comida y por el lado de Bogotá me jala el palacio y el colesterol. Claro. Por el lado de Cali me jala el clima y por el lado de Bogotá me jala el palacio y el colesterol. Que es lo mismo, sí. Por el lado de Cali me jala el calor humano de la gente y por el lado de Bogotá me jala el palacio y el colesterol. Sí, señor. Bueno, por el lado de Cali me jala el progreso de la ciudad y por el lado de Bogotá me jala el palacio y el colesterol. Ya por el lado de Cali me jala la familia y los amigos y por el lado de Bogotá me jala el palacio y el colesterol. Pero, vicepresidente, yo creo que en Cali también hay palacio del colesterol. Uy, don Guillermo, entonces la decisión ya está tomada, vamos por la alcaldía de Cali, punto. Ay, perdonen el engraso del palacio del colesterol, que literalmente sí fue todo un engraso. Tiene toda la razón.